Sur ce jeu de croquet, planté à Paris par les dieux, les Champs-Élysées, la millionième 4 chevaux, la 500 millième dauphine, roulent aujourd'hui. En 12 ans, leur profil est devenu l'ami des pierres séculaires. Elles font partie du décor. On aime à les retrouver devant sa porte. Le dimanche, elles nous livrent sur quatre roues la clé des champs, les secrets bleus des bois. Agiles et souples, ces voitures savent aussi raccourcir les itinéraires de nos parcours quotidiens. Le monde entier les adopte. Aux États-Unis, où l'espace et le temps jouent contre la montre, les facteurs sont motorisés. Renault leur a fourni des véhicules à leurs mains qui ont remplacé l'héroïque diligence. De Houston à Dallas, les dauphines dévorent les horizons perdus et balayés de vent du Texas de nos westerns d'enfants. Dans l'intimité des gratte-ciels, elles se faufilent entre Brooklyn et Manhattan, et New York d'enthousiasme leur accorde son amitié. À Phnom Penh, la dauphine marie le style de sa simplicité occidentale à celui des temples khmers. Au Siam, broché de soie, les vélocabs s'inclinent volontiers devant elle. Au pays du soleil levant, la quatre chevaux ronronne doucement sous les grands cèdres des ancêtres et s'implante, facteur de progrès qui bouscule la tradition, dans la Tokyo des empereurs de jade. Renault est présent dans le virage de l'expansion allemande et sur tous les chemins du monde qui, naturellement, mènent à Rome. Tandis que d'autres, saupoudrés d'or, ouvrent les portes de Madrid. Celles de la Grèce antique livrent les secrets de leur prestigieux passé. À Londres, l'accueil d'une dauphine par les loyaux sujets de sa gracieuse majesté n'inquiète pas le protocole. Les productions de la régie partent aussi à la conquête de la Hollande et accostent de plein pied au bord du Zuiderzee. Là-bas, le vent qui souffle sur les ciels de Vermeer, le vent de brume qui décoiffe à quatre bras l'horizon des moulins caresse sur le front de mer les randonnées de nos ambassadrices.